Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ya nasa. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios ning kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Ya nasa. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu na isulud yu la pung masalese ing kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa, at agkatan la pu ring malda na makiabe tamu pung makibat kareng dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Florentina Alvis, Adier David, Zenaida David. Para king aldo nung kebaitan Lou Quinto, Jesse Edward Simon, Janelle Pineda. Para king kayaduanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu. Dari families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Liliananay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Lincoln Baluyot and family, Holy Angel University Community, Sofia Paredes, Imang Auring Bituin and family, Olivia Balatbat, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangelina Manangkil, May Ann Aquino, Eliana and Joaquin, Dominic Yalung. Para king kapaldanan, pamikakatawan ampong espiritual nang Joy Espino and children. For good health and protection of Imang Auring Bituin and family, Kyle Coro, Seni Capili and family, Norma Manaloto and family, Herminia Narciso and family, Ruben and Rosita Manyo and family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Gabby and Julie Fabella, Kay and Javi Diaz, para king Cara Fabella and Craig Smith, Alex and Ler Paras and family, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Adrian and Edita Gonzalez and family, Lou Bituin and family, Rona Silva and family, Erlinda Epino and family, Rita and Ralph Soto and family, Lucy and Gary Tucker and family, Sister Mirna Salas, Ross and Bob de Mihilio, Jody and Siri Hanco, Tracy and Steph Tanihaja, Sheena Sue and Stanley Kim, Bernardita Reyes, Nini and Joey Dimen, Beth Taylor, Sel Liaguno. Para king malalagwang kapaldanan da di Roberto Rayos Rosal, Helen Rosal San Pablo, Lawrence Rosal San Pablo, Constancia Rosal Pamintuan, Richie and Rima Pablo, Imang Auring Bituin, Lourdes Guadamor, Mark Presas, Aurora Cosme, Gertrudes Pineda, Jose Carbungco, Renato M. Panganiban, Maria Antonio, Narciso Reyes, Adela Conese, at ding sablang masakit. Chan Chan Heng, Leti Cepeda Yap, Hildo Manalo. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Leopoldo and Aurora Nepomuceno Valdez, Doctor PJ Nepomuceno, Carmelo and Concepcion Nepomuceno, Romarico and Patricia Henson, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Policarpio Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon Senior, Lourdes Dizon, Virgilio Narciso, Merardo Miranda, Aaron Siquilion, Dioscoro Senior and Lucila Ramirez, Roman and Elena Viray, Ricardo Senior and Eusebia Ramirez, Gloria, Roan Ramirez, Dioscoro Junior, Diosdado, Nerio, Edgar Ramirez, Manolo Dizon, Aurea Montalvo, Arnedo Pangan, Deden Mulyadi, Ani Mirawan, Lucia Pungo, Andrea Olivia, Adrian David, Arnel David, Benedicto David, Melinda Pelayo, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Dichoco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Mame Yeng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonio Reyes, Maximo Chow, Cecilia, Raquel, Zenaida, Federico, Rodale Olea, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Zet Alarde, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Roberta Wong Malyari, souls nearest the gates of heaven, Manolito Gueco and Wilhelmina Palumbarit, Carlito and Nicolasa Pineda, Ronald Arisco, Richard M. Alfonso, Palia Torstensen, Renato de Vera, Conrado N. Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Luisa Cortez, Carmelo Nepomuceno, Engelbert Santos, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Benjamin Suarez Sanchez, Lamberto Magtoto, Manuela Magtoto, Norberto Manalo, Relilin Buan, Rita Manalo, Elsie Belarmino, Salud Belarmino, Joselito Belarmino, Kizi Tolentino, Nenita Sandahan, Baldomera Sandahan, Tomas Sandahan, Manuel Nelson Biray, Restituta Biray, Ricardo Biray, Dominador Guadalupe, Teodoro, Concordia, Jovita. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu'y Reberendo Padre Mark Christopher M. De Leon. Anting metung a balayan ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangatmu kekatamu king sablang tula ampon kapayapan king kasalpantayanan, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung balayan ning Dios, kaniting kayaldawan, pagmasusyan taya ing kafiestan nang Maria, ing Indu ning Santa Iglesia, o Mary, Mother of the Church. Kaniting kayaldawan, panigapu at aduan tamu king kekatamung Indu at Reyna, na manatili yang mamantabe king kekatamung bie. Mitipun antimong pamilya ning Dios, kambe ning kapanaligan, ipanigapu tamu ing patawaran na katamu ning Ibpa, uli mitmu ya king kamu ampon ganaka. Ginung Jesus, ika ing dinatang ban isut mu kami king metung at metung at king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang manulu karing sugat ning kasalanan ampon pamisagsagan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamilatan para kekami arapan ning Ibpa mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad na ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa ning pakalulu, ing Anak mung bugtung, kabang makabitin ya king krus, binie ne kekami ing Nuan a Virgen Maria, ing indu na, ban maging indu mi ya naman. Kawangis na at lalam ning malugud nang pamaningat, ing banal a kapulungan mi aldo-aldo, maging mabunga ya sana king Espiritu, tumula ya king kabanalan ding anak na, at apisanmetung na la ngan ding sablang tau king metung mung pamilya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, mabibie ampon magari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dapot ing Ginung Dios inaus ne ing tau, at ngana kaya, "Nukarin ka?" At ing tau nganang mekibat, "Dimdam da kang daratang king mula, ikit ku king lubas ku, inya sinalikut ku." "Ninu ing sinabi king ika lubas ka?" nganang kinutang ning Ginung Dios. "Mengan ka king bunga ning dutung a binawal ku keka, ane?" Mekibat ya ing tau, "Ing babaing binie yung akayabe ku, ya ing minie kanaku king bunga, at mengan ku." Ing Ginung Dios kitnan ne kanita ing babai, "Bakit depatan mu ing anti kanyan?" Mekibat ya ing babai, "Ing ubingan lininlang na ku, inya mengan ku." Ing Ginung Dios sinabi na kanita king ubingan, "Uli ning depatan mung yan, misumpa ka karing sablang animal, maliap man o matunud. Igapang me ing atyan mu, at king alikabuk ka mangabiayan, king kekaban ning bie mu. Ibili ku ing pamikasama pilatan mu ampon ning babai, pilatan ning palipi mu ampon ning palipi na. Ya panasakitan na ka king kekang buntuk, at ika panasakitan me king keyang sakung. Ing tau inaus neng Eva ing keyang asawa, uling ya ing ima ra ding sablang mabie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anak ku, miyabie keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Benendisyunan na kang maygit kareng sablang babai ning yatu. Purian ye ing Ginu, ing Dios, ali na lang king banua't ampong yatu. Ika ing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilan man kareng tau ing kapanaligan mu king Dios, neng gaganakan da ing upaya ning Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Nuan ka, O Birhen Maria, keka maintulid ing sablang kapurian, keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristo. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King lele ning krus, atilu pakatalakad di ima na at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampon i Mariang tubu Magdala. Inyang i Jesus, ikit ne i ima na, at ing alagad a pakamalan na, makatalakad la karin, ngana kang ima na, "Babai, oyan ing anak mu." At king alagad na ngana, "Oyan ing ima mu." Manibat king oras a ita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo, magrasyang kayaldawan pu kekayu ngan. Isa po sa mga natatanging feature ng ating celebration for this morning, celebrating ing Nuan a Birhen Maria, Indu ning Banal a Kapulungan, magdala-dala yang pisamban. Naalala ko pa po, minsan meron kaming kausap at sa aming pag-uusap, napunta sa celebration ng Mary, Mother of God. At dali-dali kong sinabi, Doon sa amin, dito sa amin sa Angeles, ang simbahan na hawak-hawak ni Mama Mary, miniature ng pisamban maragul. Kung pakakatignan niyo po yung image niya, pisamban maragul yan. And to my surprise, yung kausap ko nag-react, "Oh, it must be Saint Peter's Basilica." Kasi she is the mother of the whole church, Saint Peter's Basilica. Pero bakit ba napunta sa pisamban maragul? Kasi ang isa sa mga idea kung bakit napunta sa pisamban maragul, dahil para mas maramdaman natin, mas maging malapit sa ating karanasan ang pagiging ina ni Maria. Dahil sa ating patroness, ang Reyna ng Santisimo Rosario, La Naval de Angeles. Isang inang mapagmahal, isang ina na laging sinusunod ang habilin ng kanyang pinakamamahal na anak. Kaya bilang isang bayan ng Diyos, mga minamahal kong kapatid, laging tatandaan ating gayahin halimbawa ng Birheng Maria. Marunong sumunod sa mga habilin. At sa kanyang pagsunod sa mga habilin, nananatili siyang nakatayo. Nakatayo kahit anumang unos, pighati, at problema ang kanyang pagdaanan. Nananatili siyang nakatindig kahit na gaano man kalungkot at kadilim ang kaniyang nararamdamang pagka mag-isa, hinding-hindi siya bumitaw sa Diyos. Di ba ganyan din naman sa ating buhay? Kapag ka tayo dumaraan ng mga problema at pighati, kanino ba tayo lumalapit? Di ba? Agad nating tinatawag ating mga nanay. Di ba agad tayong sisiksik at magsasabi sa kanila kung ano ang ating mga hinaing? Sa araw na ito, lahat ng ating mga hinaing, lahat ng ating mga dasal, lahat ng ating mga pangarap, ating idulog at ilapit kay Maria, ang ina ng banal na kapulungan, ang ating ina na laging handang makinig. Ikalawa, pwede nating sabihin na sa ating paglapit kay Maria, ang habilin ng Panginoong Jesus ay lagi niyang ginagawa. Di ba, at the foot of the cross, Jesus entrusted the church to her mother. And the church was represented by John the Beloved. Anong sabi ni Jesus sa pinakamamahal niyang alagad? "O yan ing ima mo." Para bang sinasabi ni Jesus, "Si Maria na aking ina, na aking binigyan ng habilin, iyong alagaan. Dahil ang aking mga habilin sa kanya ay para sa inyong ikakapagpatuloy, ikakabuti, at higit sa lahat, magbibigay inspirasyon kung papaano sundin ang kalooban ng Diyos." Kaya sana sa ating buhay, ganyan din ang ating pag-iisip, ganyan din ang ating pananaw, na ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay dapat pakatanggapin ng bukal sa kalooban. Ang inuuna, hindi ang ating pansariling kapakanan, kundi ang kaniyang nais para sa ating buhay at pagkatao. At siyempre, hindi naman madali ang sumunod sa kanya. Hindi naman madali ang buhay bilang isang mananampalatayang nakikihubog sa kanyang puso. Pero laging tatandaan, anuman ang mangyari, manatili kang nakatindig. Dahil sa ating pagkatindig, sa ating pananatiling nakatayo, ang magsisilbing lakas, sandigan, at alalay natin ay walang iba kung hindi ang Birheng Maria. Kaya sa pagpapatuloy ng ating banal na Eukaristia, yan ang ating pakatandaan. Meron tayong Maria na maaari nating tawaging ina, isang hindi nalalayo sa ating pagkatao. Meron tayong Maria na maaari nating gawing halimbawa kung papaano pakinggan at sundin ang kalooban ng Diyos. Meron tayong Maria na ating ina na nagiging halimbawa kung papaano manatiling nakatindig anumang unos at bigati ang ating harapin dito sa mundo. At mabalik tayo doon sa kwento ko kanina. Pinagmamalaki ko nang hawak ni Mama Mary ang pisamban maragul. Dahil ang pisamban maragul ay nagsisilbing ina din, hindi lamang para sa ating parokya, kundi sa buong Angeles City. Ang pisamban maragul, siyang Mother Church ng buong Angeles. Kaya masdan ninyo, sa bawat Angelenyo, malapit sa kanilang puso ang pisamban maragul. Malapit sa kanilang puso ang ina at reyna ng Santisimo Rosario, La Naval de Angeles, kahit saan man sila naroroon. Kaya sana tayo din, saan man tayo dalhin ng kapalaran, saan man tayo dalhin ng ating bokasyon at ng ating pananampalataya, huwag nating kakalimutan, meron tayong Maria, isang tunay na ina, ina ng Diyos, ina nating lahat, at Reyna ng Santisimo Rosario, La Naval de Angeles. At meron kayong assignment. As you go home, kung kasama niyo pa ang inyong mga nanay, you hug them and tell them you love them so much. Kung umuwi na sila sa langit, ipagdasal niyo sila at sabihin pa rin sa kanila na mahal niyo sila. Dahil laging tatandaan, ang mahal ng isang ina para sa kanyang anak, walang hangganan. Nasa langit man sila, nasa lupa man sila, ramdam pa rin nila ang ating pagmamahal. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. King Anak ning Nuan a Birhen Maria, i Jesucristo, tinggap tamu ing masayang kapabaluan ning makakabus nang planu ning Dios para kekatamu. Manalangin tamu para king pangatupad na king banal a kapulungan, king yatu at karing puru at karing pusu ring tau. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya king Papa, king kekatamung Arsobispo, kura paroko, kareng pari tamu at kareng diakono, king karelang kasuyuan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya kareng sablang Kristiano, king karelang pamipatutu king mayap a balita, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya kareng pamuntuk ding bansa, king karelang desisyun at dapat, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya kekatamung sasamba ngeni, keti king kekatamung pangatalaktuki ampong mitutuburan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios mantabe ya kareng sablang meyangu na bie, king karelang bie kagum nang Kristo, manggaman king alang angga. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Dios, pagmasusyan mi ya ing upaya ning kekang grasya king Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Banal a Kapulungan. Palalaman mu ing kekaming lugud keka at para karing aliwa, kabang pagdulapan ming gawan lalung ganap ing kaburian mu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito, handog ng bayang umaasa at sumasampantapaya sa iyo. Nawa'y dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa iyong dambana, katulad ng alimuyak ng insenso, umakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito, handog ng bayang umaasa at sumasampantapaya sa iyo. Nawa'y ang aming kaloob maging si Jesucristong aming Panginoon, ang sinumang tumanggap at makisalo ay mabubuhay kailanman. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito, handog ng bayang umaasa at sumasampantapaya sa iyo. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning kayang lagyu, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain mi, at gawan mu lang sakramento ning pangakabus mi. King kapamilatan ning upaya na, palablaban mu la ring pusu mi, king lugud ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Banal a Kapulungan, at gawan mu kaming malapit kaya, king pamakirake mi king makakabus nang dapat ning Anak mu, Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king pamamalita ning anghel, tinggap ne ning nuan a Birhen ing amanu mu king kalinis-linisan ning pusu na, at pengagli ne king Birhen nang sepupunan. Uli nita, meging indu ne ning Miglalang na, waga ning kamumulan ning banal a kapulungan. Makatalakad lalam na ning krus, pauli ning panabilin ning lugud ning Anak na, meging indu re ding sablang tau. Mibait ibat king kamatayan nang Kristo para king bie alang angga. Pekiagum na la ring panalangin na karing panigapu ring apostol, kabang abe-abe reng panenayan ing pamanipa ning Espiritu mu. Uli nita, meging ganap neng larawan ampon pialimbawanan ning banal a kapulungan a manalangin. Miyuli na king ligaya banua, lilingapan ne pa murin ing maglakbe banal a kapulungan, kambe ning lugud ning metung a indu. Babanten ne king panyulung na, angganap potang ing aldo ning Ginu, sunlag ya king ligaya. Uli nita, kambe ring anghel ampon banal, daralit mi ing ligaya mu. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulaya ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami ya papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakrifisyo. Balikdan me mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakrifisyo ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, Reyna ning Santisimo Rosario La Naval de Angeles, kambe nang San Jose ing kalinis-linisan nang esposo, kambe ring nuan mung apostol i San Pedro at San Pablo, ampon maligaya mung martir, kambe nang Santa Lucia, San Vicente Ferrer, San Nicolas de Tolentino, San Pio V, at ing kekaming Ibpa i Santo Domingo, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispo mi, i Pasiano ing Arsobispo Emerito mi, ding sablang obispo, ya mung Noli a kekaming kura paroko, kayabe nang Among Elmer at Among Marvin, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sabla keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Kang Kristo tinggap ta ing Espiritu ning pangayampun, ngeni antimong anak ning Dios, mangangas tamung sabian. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadian mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kapatad, iyampang taya king metung at metung ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie. Kordero ng Dios na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ring banal a kalam ning Dios para king banal a balayan na, lumapit kayu ban tanggapan la kambe ring kapurian ampon kapasalamatan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk at siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Balayan malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a malugud king Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri't pasalamat, sasamba. Maria, nganang pindinalit, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu ku, magsaya ya ing kaladua ku, uli ning Dios a kakung talapagligtas. Ing Ginung Dios e na ku kelingwan, akung malukan nang alipan. Balayan malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a malugud king Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri't pasalamat, sasamba. Manalangin tamu. O Ibpa, kaniting sakramento, tinggap mi ya ing pangaku ning pangakabus ampon bie. Ipanigyapu mi, king kapamilatan ding panalangin ning Birhen a Indu, ing banal a kapulungan mu, ipasyag na sa karing sablang bansa ing mayap a balita, at king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, miras ya angga king sikote ning yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu at mapaglunus a Ibpa, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, manintun kapatawaran at bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Ban aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami king lugud at king kapamilatan ning manulu mung gamat, itabi mu ing takut king sakit at kamatayan. Ibalik mu ing kapanayan mi at pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring tau mitutukan, manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing pamagkapilit ming gumamit karing panulung megawa, ban mapupus na ing pandemya king bansa mi. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingun karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtagulaling sumuyu, pangakambil ibat kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la ring lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Mananu na sanang ing pamagmalasakit mi at masabal king metung at metung, ikabus na kami lang kasasagkulan kaniting krisis, at tayuran na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Salve Regina. Vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ut dignificemur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii tui habita caelum efficienti meretur, Spiritu Sancto cooperante, praeparasti da, ut cuius commemoratione laetemur, eius pia intercessione ad instantibus malis et a morte perpetua liberemur. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a malugud at mebisang mangabus king ketawan, king kapamilatan ning Anak a beit ning Nuan a Virgen Maria, papangaintuliran na kayu sana king labis-labis a bendisyun na. Amen. Kamtan yu sana, king sablang penandit ampon numan karin, ing pamanampun ning Nuan a Virgen Maria. Ngening king kapamilatan na pengaintuliran yeng tinggap ing mismung panibatan ning bie. Amen. Ikayung sablang mititipun keti kaniting kayaldawan, bayung pagmasusyan ing kapigaganakan na, kambe ning mayubu yung debosyun, mantabe sana kekayu ing tula ampon kapayapan, a papangaintulid kekayu king ablas karin banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, mitutuburan kayu. Salamat king Dios. Para panatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Dakal a salamat pu. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking Tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababaan ng kaniyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, pupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking Tagapagligtas. Nagagalak ang aking espiritu